Hello, hello, tawˆ la le naˍ. Tawˆ la mawˬ shiˍ mehˍ teˇ g'aˇ kaꞈ. Haˍleˍluˇyaˇ, haˍleˍluˇyaˇ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'a mi leh le, teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ nawˬ daꞈ k'awꞈ nawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hkui awˉ lawˉ teˇ taw Liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ g'aw shaˍ le. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 1 maˬ te leh ka naˉ 2 maˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu lehˬ chi hk'e hk'a tawˍ leh k'oˆ taˍ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, heˍ puiˉ ve awˬ ha teˇ hpaˍ leh neˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Heˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ haiˬ cuˇ leh oˇ hk'e maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ sho chiˆ ngawˉ piˇ leh hkeuꞈ k'ai peuˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Haˍleˍluˇyaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ laˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh na tuˬ, teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ yaˇ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ cawˬ kaˬ lo hk'a na chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ htaˇ, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te baˬ taˉ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo, heˍ puiˉ jaˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, le, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Chi yawˇ awˬ hk'e leh, heˍ puiˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh oˇ hk'e te leh baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te leh baˬ taˉ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ awˬ ve yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te baˬ taˉ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw htaˇ yonˍ puiˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ taw k'awꞈ gaˬ leh, neˇ haiˬ chi awˬ hk'e leh, nyi maˇ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ htaꞈ sho chiˆ ngawˉ piˇ-a leh, sho teˇ ceuˬ chiˆ ngawˉ piˇ-a k'o, hpaˆ baˬ maˇ g'aw ve, hpaˆ baˬ maˇ g'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ kiˇ jaˇ le yeˬ jaˇ. Hk'e k'o, neˇ haiˬ ve kanˉ hk'aˇ chiˆ ngawˉ laˇ htaˇ gaˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, neˇ haiˬ chiˆ ngawˉ ve kanˉ hk'aˇ chi awˬ aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ leh maˇ na yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ htaꞈ, teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ na yuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ leh maˇ na yuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ yaꞈ nyi gaˬ la peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve maˍ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh cawˬ kaˬ lo hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ leh maˇ na ve awˬ yanˇ gaˬ la ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma ve hkawˇ htaꞈ ca na la le k'oˆ k'o hk'e, kaˇ hpuiˇ kaˇ la-oˬ hkawˇ htaꞈ ceh na leh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ ceˇ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve htaˇ g'a mawˬ ve le. Kaˇ hpuiˇ kaˇ la awˬ hkawˇ htaꞈ ceh na leh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, kaˇ hpuiˇ kaˇ la awˬ hkawˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ hpuiˇ kaˇ la awˬ hkawˇ htaꞈ na leh yonˍ k'ai ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ ve mehˍ le. Baˬ taˉ ve a shaꞈ taˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ k'oˆ ve chaw maˇ awˬ ve. Hk'e k'o chi teˇ hk'awꞈ kaˇ hpuiˇ kaˇ la awˬ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh na k'ai ve chaw, kaˇ hpuiˇ kaˇ la awˬ hkawˇ naˍ baꞈ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Chaw mawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ la-o leh te yaꞈ la ve leh, lawˇ kiˍ yaˇ htaˇ, pehˇ tuˉ sha tuˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, te yaꞈ la taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve htawˇ kaꞈ te chehˇ ve, kaˇ hpuiˇ kaˇ la awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ maˬ shaˆ meuˆ ve, naˍ baꞈ teˇ maˬ shaˆ meuˆ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ mawˉ te nyi ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ a naˍ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon g'aꞈ tiˇ nyi ve, sheˍ paˍ mawˉ paˍ geh geuꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ baˬ taˉ ve htaꞈ pa taw leh, shaˆ meuˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ yaꞈ nyi aˉ nyi maˇ heˆ. Moˇ jaˇ ve awˬ ha awˬ ha hk'awꞈ gaˬ ve hk'aˆ lonˉ hk'aˆ lonˉ ma teˇ hpaˍ yaꞈ nyi shaˆ meuˆ jaˇ ve yoˬ le. Hk'a awˬ ti kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ ti kaꞈ maˇ k'oˆ, naˉ Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo shaˆ meuˆ jaˇ ve yoˬ. Lehˬ g'a mawˬ ve yoˬ, shaˆ meuˆ ve htaꞈ. Hk'e k'o, mawˉ te nyi ve kaꞈ te jaˇ ve yoˬ. Awˉ k'aˍ ca mehˉ ve maˇ k'oˆ, nuˇ ca mehˉ ve maˇ k'oˆ, oˇ piˇ chawˇ geh k'ai leh ca mawˉ nyi ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ to awˬ hk'aw lo naˍ laˇ k'o, g'aꞈ yehˉ g'aꞈ yehˉ chi g'a ve teˇ hkeh htaꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ pehˍ shiˍ leh, hkui sheh te leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ shaꞈ taˍ leh awˬ to hk'a peu-eˬ htaꞈ caw gaˆ shiˍ leh awˬ hk'e, hk'aˬ ma ve a naˍ cawˬ kaꞈ g'aˆ chi awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ leh, neˇ k'awꞈ te shawꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ mehˍ, Hkriꞈ yaˇ mehˍ, neˇ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ shawꞈ ve. Oˇ hk'e te k'o, awˬ fuiˉ k'oˍ caˉ naˍ law, awˬ shehˍ naˍ law, nyi ma shiˍ naˍ law k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ k'ai ve yoˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, maˇ te leh maˇ hpehꞈ-o ve laˇ, maˇ g'a-o ve laˇ tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ, shiˍ puiˉ ve nyi ma shiˍ htaꞈ sho chiˇ g'awˉ piˇ leh hkeuꞈ k'ai ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-o ve kaꞈ a sho-eˬ htaˇ, awˬ puˍ awˬ pi awˬ pa awˬ co-e htaˇ te laˬ taˍ ve neˇ te taˍ ve htaꞈ ngawˉ tiˍ-a ve htaꞈ hpaˆ baˬ maˇ g'a shiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, chi hk'e le te chehˇ shawˍ law k'o, nawˬ lehˬ neˇ htaꞈ yonˍ leh neˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ uˉ peˬ hk'aw naˬ leh le, Hkriꞈ yaˇ ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, 15 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ hk'e, ceˇ cawˬ bvuhˉ kaꞈ htaˆ te leh, paˍ hta te chehˇ taˍ ve htawˇ, uˉ peˬ hk'aw naˬ piˇ-a leh, shu geuꞈ puiˉ paˍ geh lo ca geuꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ, mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a biˇ g'a mawˬ-a ve yoˬ le. Ca geuꞈ-e ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve, geuꞈ-e leh na-e laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ na-e. Awˬ lawn k'o hk'e, awˬ g'uiˬ tehˇ awˬ leuˉ naˬ ve pa taw leh shehˉ yuˬ lo tawˆ baˬ htehˇ na-e ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ haˉ pui shiˍ cawˬ law, shu hpehˇ keu-a ve law, maˇ daꞈ ve te-a ve law k'oˆ leh awˬ hk'e, oˇ ve htaꞈ yonˍ leh ca geuꞈ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu neˇ te ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ taˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, hk'awꞈ cehˬ htawˇ cehˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, naˉ Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ yoˬ tehꞈ chaw maˇ maˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve le, chaw liˇ vaˇ liˇ chi ve htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ fuiˍ teh leh te laˇ ve te ve chi kaꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Hk'awꞈ cehˬ tawˆ ti leh, oˉ k'oˍ maˇ pui leh maˇ hpehꞈ-o ve laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-o ve teˇ hpaˍ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te maˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ hui Hk'awꞈ caˇ ha caˇ htaˇ k'o, hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cehˬ dawˆ ve nawˬ meuˆ ve teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyiˇ pawˆ hk'e maˍ piˇ leh te chehˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ le yeˬ ciˉ meuˆ te chehˇ ve, yeˬ ciˉ meuˆ chaw liˇ vaˇ liˇ te ve htaꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ k'o, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, te kaꞈ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ cehˬ htawˇ cehˬ htaꞈ pawehˇ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, pehˇ tuˉ paˍ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ pui ve teˇ k'o lehˬ pui cawˇ le. Oˉ k'oˍ pui cawˇ ve yawˇ hui teˇ k'o pehˇ tuˉ paˍ teˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leuˆ yuˬ laˇ-oˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ-oˬ ve k'o awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te leh hk'awꞈ cehˬ htawˇ cehˬ hk'e ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve loˍ sheˍ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ, nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na Awˬ ha hpu g'a leh Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ k'o, chi ve htaꞈ dawˇ nyi hk'a dehꞈ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, Laˇ huˍ yaˇ aˉ moꞈ k'oˍ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ maˇ heˆ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ hk'aw tawˆ la ve yoˬ k'oˆ leh, kanˇ hpuiˇ kanˇ law htaꞈ yehˇ leh, ngaˬ chi hk'e te leh bon maˍ k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ te luˬ ve k'oˆ tuˬ yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ yaꞈ ve k'oˆ tuˬ yoˬ, maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˉ moꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma ve chaw ceuˬ kaꞈ aˉ moꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve maˇ heˆ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'e leh Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ te hpanˍ leh, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw tawˆ la ve. Hk'e k'o naˉ Laˇ huˍ yaˇ chi aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hkawˇ yaw chehˇ-oˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ tawˇ mawꞈ k'aw chi hk'e ceh yaw tawˆ kaꞈ, nawˬ lehˬ neˇ ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ-oˬ ve k'o, a shu hk'aw dawˇ shiˍ yaˇ gawˬ ve. Aˬ ma pa taw le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ, Eˇvaꞈ htaꞈ vuiˬ k'oˆ piˇ ve, maˇ g'a caˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Hko awˬ hk'aw lo cawˬ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ caˇ leh awˬ k'aw jiˇ cawˬ ve iˉ shiˍ htaꞈ taˇ htawˇ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ taˇ htawˇ taˇ caˇ tehꞈ, taˇ htawˇ tehꞈ maˇ k'oˆ ve le, taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, caˇ ve teˇ nyi k'o suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Eˇvaꞈ chi awˬ neˇ haiˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, taˇ htawˇ taˇ caˇ, caˇ ve teˇ nyi k'o suh ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ suh ve yoˬ k'oˆ ve caˇ ve teˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ suh. G'uiˬsha yawˇ hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ dawˇ hkiˉ jaˇ leh k'oˆ ve k'o ve. Hk'e k'o G'uiˬsha awˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ keuˆ la paw la ve, naˉ Laˇ huˍ awˬ hk'e leh aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ k'o, nawˬ k'oˆ kaꞈ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ k'oˆ kaꞈ Saˍtanˍ ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve yoˬ mehˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ heˍ puiˉ jaˇ ve chaw htaꞈ cuˇ leh, heˍ puiˉ jaˇ ve chaw htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ a sheh. Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ ve, heˍ puiˉ beˬ puiˉ ve ceˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi a. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ htaꞈ aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ hk'aw tawˆ la ve yoˬ k'oˆ leh, k'oˆ luˬ te luˬ chehˇ ve, hk'a k'oˆ paˍ hk'a peu-eˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yaw tcuh ve tawˇ hkawˇ, heˍ puiˉ jaˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ nyi ma awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ pawˍ leh k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ sheh Eˇvaꞈ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ piˇ ve nyi, Eˇvaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve caˇ k'o suh ve k'o, neˇ haiˬ maˇ heˆ, caˇ maˇ suh. G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la ve k'awꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'e leh Eˇvaꞈ geh lo paw la ve, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ geh lo Laˇ huˍ yaˇ aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ hk'aw lo tawˆ la ve k'oˆ ve chi, neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve, yaw paˍ chaw teˇ g'aˇ le le na g'a leh shiˍ cawˇ ve awˬ htaiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ aˉ moꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ la ve maˇ heˆ. Hk'e k'o, Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, awˬ hpfuhꞈ paw aꞈ bvuhꞈ laˇ ve k'oˆ ve, chi kaꞈ maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha liꞈ bvuhꞈ laˇ ve haˉ pui baˆ hk'oˆ bvuhꞈ laˇ ve, Moˉseˍ bvuhꞈ piˇ ve, nyi ma shiˍ hk'aw bvuhꞈ laˇ ve, G'uiˬsha liꞈ bvuhꞈ laˇ ve a, haˉ pui baˆ hk'oˆ bvuhꞈ laˇ ve, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, awˬ hpfuhꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi, chi ve kaꞈ neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Kanˇ hpuiˇ kanˇ law hkawˇ, awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ ve yehˇ maˇ g'a ve kanˇ hpuiˇ kanˇ law hkawˇ htaꞈ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ yaw, taˇ k'oˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ peuˬ ve. Chi ve pa taw leh, aˉ moꞈ k'oˍ shiˍ hk'aw tawˆ la ve kaꞈ ngaˬ leh yaw chehˇ k'o, neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhꞈ hk'aw bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ ngaˬ leh yaw chehˇ k'o, neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o, peˬ pa yaˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ k'awˇ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca suh puiˉ k'o, hk'aˬ hk'e te le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a ve, chaw tuˬ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw tuˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˍ hpfuh oˇ ve htaꞈ shawˉ pawˍ tuˍ cawˇ leh yaꞈ puiˉ yaꞈ nyi hk'e maˇ g'a duˇ teh taˉ ce, chaw mawˇ co-e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Duˇ teh taˉ k'o hk'e, oˇ kaˬ lo awˬ ha teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ hkeh k'awꞈ zuhꞈ a laˇ k'o, neˇ haiˬ te a laˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ suh la ve k'oˆ leh, g'a duˇ puiˉ law k'o kaꞈ, shawˉ pawˍ tuˍ tuˬ ve yaꞈ nyi g'a duˇ taˉ puiˉ law k'o kaꞈ, g'a shaw haˉ ve k'oˆ leh, chaw mawˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e te cawˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ chi meh tuˍ hpfuh chi hk'e ve htaꞈ shawˉ pawˍ duˇ tuˬ tuˬ ve yaꞈ nyi maˇ g'a te, maˇ g'a duˇ, yaꞈ ve k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh maˇ g'a duˇ teh, Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ yaˇ le. Tuˍ hpfuh maˇ g'a duˇ teh. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw nyi a nyi, Yeˍsuˆ suh htaˇ, sha hteˇ teˇ g'aˇ ve tuˍ hpfuh hk'a dehꞈ htawˆ teh ve, haˉ k'oˍ htawˆ teh ve, sha hteˇ teˇ g'aˇ ve tuˍ hpfuh hk'aˬ nyiˇ shiˉ gaˬ-oˬ naˍ, hk'aˬ nyiˇ a pa gaˬ-oˬ naˍ maˇ shiˍ. Tuˍ hpfuh htawˆ teh-oˬ ve, duˇ teh-oˬ ve, oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ duˇ tuˬ ve. Hk'e k'o te maˇ na k'o Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ duˇ tuˬ na cawˇ. Chi pa taw leh chaw mawˇ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ maˇ heˆ ve htaꞈ taˇ yonˍ k'oˆ gaˇ ve chi htaꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ leh hk'a peu-eˬ, chaw suh laˇ k'o, chaw suh yehˬ k'ai ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ naˆ tawˇ veuꞈ leh k'ai ve, naˆ tawˇ maˇ veuꞈ k'o maˇ hpehꞈ-o ve laˇ. Naˆ tawˇ veuꞈ ve ngaˬ mawˬ ve awˬ htaiˇ chaw, piˇ chaw, ဗုဒ္ဓဘာသာ, chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ k'o chaw suh laˇ k'o, dawˇ haˍ ve awˬ heˆ k'oˆ leh naˆ tawˇ veuꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh k'o, dawˇ haˍ k'oˆ ve laˇ. Taˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ suh ve maˇ heˆ, zuhꞈ muiˉ k'a ve, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ dawˇ haˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw dawˇ haˍ ve hk'e taˇ dawˇ haˍ. Hk'e te k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw suh kuiˬ awˬ k'ai leh aˉ poꞈ naˆ tawˇ ve chi maˇ deh k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ leh, maˇ hpehꞈ k'oˆ leh chaw suh kuiˬ awˬ hk'e g'a k'ai puiˉ law k'o, neˇ haiˬ ve k'aw jaw htaꞈ teh piˇ ve yoˬ ve le pa. Neˇ ve k'aw jaw htaꞈ teh piˇ ve yoˬ mehˍ chi ve. Ngaˬ teˇ g'aˇ mawˬ jaw-a, chaw uiˍ teˇ g'aˇ suh leh, yaꞈ nyi hk'e awˬ piˇ chawˇ hpaꞈ laˬ leh, oˇ ve yehˬ yaˇ k'a yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ te-a ve yoˬ. Piˇ chawˇ hpaꞈ laˬ leh, dawˇ haˍ ve, aˉ caˆ hkeh hpeh leh, aˉ caˆ hkeh hpeh leh, oˇ chaw suh taˍ ve leh, coˬ paˉ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve g'oꞈ hkeh caˆ hpeh leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le leh hpeh leh, oˇ chaw suh paˍ leh yawˇ ve awˬ pa lonˉ suh paˍ ve htaꞈ awˬ kaˍ leh mehˆ nuˆ te leh nuˆ cheˆ piˇ-a ve, maˇ caˆ daꞈ-o mehˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e ve hkanˍ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ miˇ taˇ shu yehˬ k'a teˇ maˬ mawˬ jaw-a ngaˬ. Awˬ meh maˇ k'oˆ-o. Neˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yawˇ hui teˇ pawˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, cawˬ buˉ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh bon k'awꞈ maˍ tcuh ve, bon k'awꞈ lawˬ ve liꞈ hkawˇ k'a ve, cawˬ buˉ awˬ moˍ saˍ laꞈ chi hk'aˬ hk'e te bon maˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi chaw chi hpaˇ teˇ g'aˇ suh taˍ ve co ha chi ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ awˬ maˇ gaˬ puiˉ law k'o, moˬ naˆ hoꞈ ehˉ hk'aw chehˇ-a law k'o, ngaˬ awˬ hk'e saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, moˬ naˆ hoꞈ ehˉ hk'aw chehˇ-a ve chi hpaˇ teˇ g'aˇ ve co ha htaꞈ paˍlaˍtiˇshuˆ awˬ hk'aw lo yuˬ keu laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te leh bon lawˬ ve bon maˍ ve kaꞈ na ve cawˇ ve yoˬ dawˇ ve. Yehˬ k'a oˇ teˇ yehˬ k'a, chaw kaꞈ maˇ teˇ chi hpaˆ hpaˆ nyiˇ chi g'aˇ hpaˆ cawˬ-e. Hk'e te leh shawˉ pawˍ hk'e k'awꞈ gaˬ leh, hehˆ paˍ awˬ moˍ hpaꞈ awˬ moˍ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve, oˇ ve htaꞈ bon k'awꞈ lawˬ tcuh ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ mehˍ. Hehˆ paˍ chi awˬ hk'e leh dawˇ haˍ ve te leh, sha hk'awˇ tuˉ leh oˉ k'oˍ pui ve, hk'e te shiˍ leh awˬ, chi ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ k'o, meh htuˉ pui hpa, meh htuˉ pui hpa k'awꞈ veuꞈ deh tcuh leh hk'awꞈ nawˉ awˬ maiˉ teˇ maˬ k'awꞈ te-a ve, oˇ hk'e te leh, hehˆ paˍ ve hpaꞈ haꞈ kaꞈ bon lawˬ tcuh ve, hk'e te k'awꞈ peuˬ laˇ k'o, piˇ chawˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ kaꞈ bon k'oˆ pawˆ k'awꞈ maˍ tcuh ve, peuˬ laˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ kaꞈ k'awꞈ maˍ tcuh ve, peuˬ laˇ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ kaꞈ k'awꞈ maˍ tcuh ve htaˇ gaˬ leh, oˇ ve ma yehˬ shehˍ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ yaˇ awˬ pa teˇ k'o lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ ta bon lawˬ piˇ jaˇ leh, teˇ moˍ maˇ cawˇ kaꞈ teˇ moˍ lehˬ cawˇ-e ve yoˬ. Hpaꞈ kaꞈ ဗုဒ္ဓဘာသာ chi ma ma maˍ piˇ ve, bon lawˬ ve pa taw leh gaˬ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e te yonˍ ve. Chi pa taw leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ ve, neˇ haiˬ heˍ puiˉ jaˇ ve htaꞈ cuˇ leh yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ ve k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw suh htaˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve kaꞈ, chaw tuˬ kuiˬ awˬ gaˬ-e k'oˆ-e, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le. G'aˇ u yuˬ leh k'awꞈ baˬ nyi ve, tuˬ cawˇ naˍ maˇ tuˬ cawˇ naˍ, awˬ ti daꞈ leuˆ puiˉ naˍ maˇ leuˆ puiˉ naˍ, chi hk'e k'oˆ ve, chi ve kaꞈ neˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ mawˬ jaw-a. Awˬ pi ma chi awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ hawehˍ yaˇ maˆ dawˬ leh, maˬ te yaˇ maˆ tiˉ dawˬ le k'oˆ piˇ-a leh, aˉ htaw te leh k'awꞈ peꞈ tawˆ laˇ leh awˬ pi ma chi shaˉ hk'a chiˆ suh ve yoˬ. Shaˉ hk'a chiˆ suh ve, suh peuˬ leh a pi ma chi awˬ hk'e leh, meh cawˇ ma te jaw-a ve law le, puˍ cawˇ ma te jaw-a ve law teˇ pawˆ htaˇ, chi ve awˬ meh cawˇ ma puˍ cawˇ ma te jaw ve pa taw leh, saˍ laꞈ lonˉ a kuˬ leh, tuˍ piˇ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ k'o, saˍ laꞈ lonˉ a kuˬ leh, aˉ poꞈ hk'a dehꞈ deh leh laˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'a awˬ lawn a ma ve awˬ lawn ngaˬ maˇ k'oˆ mehˍ le. Laˬ leh awˬ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ bon hk'a dehꞈ maˍ ve yoˬ. Shawˉ pawꞈ hk'e gaˬ leh, taˆ k'ai leh tuˍ hpu lo gaˬ leh teh-a leh, saˍ laꞈ lonˉ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ kaˬ htaˇ-oˬ, paˍ htaˇ-oˬ, g'aˇ u aˉ yuˬ ve laˇ leh, g'aˇ u baˬ nyi-a, hk'aˬ teˇ hk'aˇ tuˬ cawˇ naˍ, g'aˇ u k'awꞈ baˬ nyi ve le. Hk'e te leh baˬ nyi kuiˬ teˇ hk'aˇ hkoˇ-a laˇ leh, oˇ teˇ hk'aˇ lo ji g'aˆ leh duˇ tuˬ g'a ve, duˇ g'a ve naˉ, aˉ pui shiˍ kaꞈ maˇ htaw, suhˆ geu kaꞈ maˇ htaw leh, oˇ puˍ cawˇ ma meh cawˇ ma te ve mo jaˇ-oˬ leh, awˬ ti leuˆ yuˬ puiˉ-a lawˬ k'oˆ ve, a sho-eˬ htaˇ pehˇ tuˉ htaˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ pehˇ tuˉ htaˇ, yehˇ taˉ te taˉ ve awˬ lawn haꞈ ceh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve htawˇ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ maˇ baˬ g'a leh k'awꞈ te chehˇ ve chi kaꞈ, neˇ te ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh g'aˇ u baˬ nyi tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Teˇ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Tuˍ hpfuh duˇ teh-a tuˬ maˇ taˇ duˇ teh-a k'oˆ tuˬ ve kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ ve chaw mawˇ suh laˇ k'o, yawˇ ve k'awˇ k'oˍ hk'aw, yawˇ ve tuˍ hpfuh hk'aw lo, yaꞈ nyi mehˆ shiˍ hk'oˆ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ leh k'oˆ ve mehˍ le ngaˬ. Awˬ haiˬ teˇ g'aˇ le le ve, suhˍ vaˇ taˍ suhˆ taˍ ehˉ, laꞈ naw laꞈ naw hui ve teˇ loˍ teˇ loˍ, teˇ g'aˇ ve teˇ taˍ teˇ taˍ teˇ taˍ tawˆ leh, oˇ awˬ puˍ awˬ pi ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo, k'awˇ k'oˍ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo g'a baˬ keu ve. Oˇ hk'e te maˇ baˬ keu k'o, awˬ haiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ haꞈ shiˍ k'ai la ve ceˇ, juˇ feu taˍ htawˆ k'ai maˇ gaˬ k'o. Hk'e te leh, awˬ haiˬ maˇ g'a shiˍ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ haiˬ teˇ g'aˇ ve teˇ maˬ teˇ taˍ teˇ taˍ te leh, juˇ feu taˍ tawˆ keu piˇ ve k'oˆ leh tawˆ keu piˇ ve kaꞈ mawˬ jaw-a le. Oˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Oˇ ve kaꞈ neˇ haiˬ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ paˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ maˍ piˇ chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh g'a te peuˬ taˉ-oˬ law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ yoˬ. Shiˍ peuˬ k'o taˇ k'awꞈ te-o. K'awꞈ te chehˇ shawˍ k'o lehˬ nawˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve sho chiˆ ngawˉ taˍ ve hk'e, nawˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ chiˆ ngawˉ taˍ laˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ-a nyi le. Hpehꞈ-aw le naˍ, maˇ hpehꞈ le naˍ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ to hk'a dehꞈ k'oˆ-a ve cawˬ ve, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ kaꞈ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ mui caˇ-oˬ k'o, neˇ ve hpui lawˇ kaꞈ mui caˇ maˇ hpehꞈ. Neˇ ve hpui lawˇ mui caˇ k'o, Yeˍsuˆ ve kaꞈ mui caˇ maˇ g'a-oˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ k'oˆ ve chi, chi hk'e cawˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ bon lawˬ leh bon chiˇ mvuh leh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve kaꞈ te le. Teˇ pawˆ a ma ve k'awꞈ te le. Biˬ yaꞈ k'awꞈ yuˬ leh shaˍ k'awꞈ te caˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te. Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ-oˬ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ mui caˇ k'o, neˇ ve hpui lawˇ mui caˇ maˇ hpehꞈ. Neˇ ve hpui lawˇ mui caˇ k'o, Yeˍsuˆ ve hpui lawˇ mui caˇ maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ te k'o, neˇ haiˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ te chehˇ ve yaꞈ nyi. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ ve yaˇ htaꞈ kaꞈ k'oˆ a taˍ ve, neˇ haiˬ ve yaˇ kaꞈ k'oˆ a ve awˬ pa nyiˇ g'aˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ-oˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve chi awˬ hkawꞈ daꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ hkawꞈ daꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui leuˆ tawˆ leh yehˇ puiˉ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ dawˇ pawnˍ piˇ k'o, co ha hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ pawˍ maˇ g'a ce awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Cuˇ ha hpawˇ ve caˆ daꞈ ve maˇ shiˍ ce. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te laˬ leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˬ leh chi mvuh mvuh gaˬ-oˬ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve maˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ na g'a ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o, mawˉ maˇ te mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o, hk'awꞈ cehˬ oˉ k'oˍ maˇ pui mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o, aˉ moˍ k'oˍ shiˍ hk'aw tawˆ la ve maˇ yonˍ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ k'o, awˬ hpfuhˇ aꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ yonˍ mehˍ. Awˬ pfuhˇ awˬ pi suh htaˇ suhˉ taˍ duˇ tawˆ keu ve maˇ yonˍ mehˍ. Chaw tuˍ hpfuh maˇ g'a duˇ teh ve kaꞈ maˇ yonˍ mehˍ. Peuˬ leh, g'aˆ uˇ baˬ nyi ve kaꞈ maˇ yonˍ. G'aˆ tiˇ nyi leh, awˬ hpfuhˇ k'oˍ hk'aw hpeꞈ nyi ve kaꞈ maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ co co taiˍ taiˍ kaꞈ biˇ lawꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ na g'a tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ laˬ ve, maˇ daꞈ ve yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve kanˇ hpuiˇ kanˇ la hkawˇ htaꞈ cuˇ leh bon taˇ maˍ, kanˇ hpuiˇ kanˇ la hkawˇ htaꞈ cuˇ leh taˇ yehˇ k'oˆ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw mawˇ ve awˬ liˇ chaw mawˇ k'oˆ taˉ laˇ ve, chi hk'e g'a te ve, oˇ hk'e g'a te ve k'oˆ leh yaꞈ nyi chaw maˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te k'o, awˬ lawn chi hk'e te k'oˆ a k'o, beuꞈ paˍ kaꞈ beuꞈ jaˇ tuˬ yoˬ ve teˇ hpaˍ beuꞈ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ na gaˇ leh beuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve le Liꞈ hpu hk'aw. Hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ leh maˇ na ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ leh, beuꞈ kaꞈ beuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh, Niˇtiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ-oˆ ce. Ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te ve chi awˬ hk'e leh, awˬ shawˉ mvuhˇ yeˬ peuˬ la-e te-a, nehˉ hk'awꞈ-e te-a, awˬ nu paˉ teˇ hk'awꞈ-e te-a, chi hk'e maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ, deˇ kaꞈ deˇ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ. Chi teˇ pawˆ chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ k'o maˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ to ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh nyi haˉ nyi, awˇ nyi ngaˇ nyi gaˬ-oˬ le. Teˇ haˉ htaˇ lawˇ kiˬ hk'aˆ lo k'ai leh bon hkawˇ maˍ piˇ htaˇ, oˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ caˆ teˇ paˉ se ceˇ laꞈ sheh hkui sheh te toˇ haˍ jaˇ ve, te awˬ te toˇ g'a chehˇ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ haˍ jaˇ-oˬ ve, oˇ ve haꞈ bon lawˬ haꞈ k'oˆ leh bon lawˬ piˇ ve, laꞈ sheh taˍ leh naˍ maˇ shehˍ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tiˉ paiˍ ve yoˬ le. Paiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ lawˇ kiˬ yaˇ leh kawˆ ve, mehˆ nawˉ mehˆ nawˉ te leh ngaˬ nyi hk'a oˇ paˍ teh ve a nyi hk'a g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Hk'e te ve awˬ hk'aw lo 20 naˍ hti hk'e gaˬ leh k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ oˉ k'oˍ teˇ hkuˇ baˆ, chi ve laꞈ sheh teˇ hkuˇ baˆ, awˬ to teˇ hkuˇ baˆ, hkui sheh teˇ hkuˇ baˆ, aˬ miˍ chiˇ aꞈ laˇ hk'e lehˬ te laˇ leh, teˇ hkui awˬ caˆ maˇ naˍ-oˬ k'oˆ leh na-e la ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon hk'a dehꞈ g'a lawˬ piˇ taˍ ve, hk'e te mvuhˇ k'awꞈ htiˇ la leh, bon k'awꞈ lawˬ hkanˍ la ve ngaˬ chi hk'e hpehꞈ laˇ leh oˇ hk'e hpehꞈ leh, aˬ ma k'awꞈ peꞈ na leh k'oˆ leh bon lawˬ la ve maˇ jaˇ. Bon hk'a dehꞈ k'awꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ. Naˍ maˇ shehˍ leh bon lawˬ piˇ ve, oˇ hk'e te leh teˇ hkui hk'e gaˬ leh awˬ hk'e leh, lawˇ puˍ paˍ chaw mawˇ oˇ leh lawˇ puˍ ma a pi ma taˍ leh, 40 50 g'aˇ, yaˇ nehˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hk'a cawˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ 50 60 g'aˇ, laꞈ sheh aˉ mvuhˇ hkeh hpehꞈ ve, oˇ shaˍ laꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ ve yoˬ. Aˉ mvuhˇ hkeh hpehꞈ chi maˇ pfuhˇ gaˇ-oˬ, chi ve maˇ hpehꞈ-oˬ law k'oˆ leh, aˉ mvuhˇ hkeh nuˆ baˬ piˇ ve, teˇ hpaˍ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, maˇ hpehꞈ kaꞈ yawˇ k'o naˬ htaˇ k'o hpehꞈ laˇ ve ceˇ, maˇ hpehꞈ ve, hpehꞈ laˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ kaꞈ yuˬ baˬ chehˇ a ve, hk'a peu-eˬ chaw mawˇ yaˇ nehˬ hk'a peu-eˬ 100 g'aˇ hpaˆ aˉ mvuhˇ hkeh tawˆ baˬ piˇ peuˬ aˉ ve yoˬ le. Lawˇ kiˬ hk'aˆ, Haˍleˍluˇyaˇ. Ngaˬ cheuˬ jaˇ leh kaꞈ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na lawˇ kiˬ hk'aˆ awˬ kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve, aˬ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Phiˇlaˍdeˍhpiˆ venˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui lehˬ awˬ g'aˇ cehˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve pa taw, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo keu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve mehˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve pa taw leh, Saˍtanˍ ve awˬ moˍ hk'aw ve yuˬ leh nawˬ htaꞈ keu laˇ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ ngaˬ nuˇ kaꞈ bon maˍ ve chi awˬ, Aˉ suhˆ htaˇ teˇ pawˆ 15 naˇ hti teˇ pawˆ maˍ jaw a. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ k'ai ve awˬ naˍ riˍ teˇ hkawehˇ teˇ pawˆ maˍ jaw ve. Yaꞈ nyi 100 g'aˇ hpaˆ, hk'a peu-eˬ k'o 200 g'aˇ hpaˆ cawˬ tuˬ ve, teˇ hpaˍ tiꞈ miˬ haˉ k'ai ve, tiꞈ miˬ caˬ ti cawˇ leh k'ai cawˇ leh maˇ g'a chehˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ chi 100 paˆ taˍ leh oˇ ve teˇ hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ pon te chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. A ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na g'a law, awˬ viˉ teˇ hpaˍ na g'a law. Ponˬ laˬ htaˇ shu hk'aˬ nyiˇ pawˆ laˬ leh ca maˍ la ve kaꞈ, vaꞈ dawˆ caˍ laˇ ve ceˇ, pawehˇ k'aꞈ te leh vaꞈ hk'e dawˆ caˍ laˇ ve, maˇ te chi k'o maˇ yoˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ te gaˇ tehꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ ngaˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o nawˬ hui moˬ naˆ hoꞈ geh ve yoˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ shiˍ k'ai laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ, suh leh k'awꞈ teꞈ tu la kaꞈ Yeˍsuˆ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw leh nawˬ hui aˉ te fuˍ cuˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ na, chaw hpu mvuhˇ hpu taˆ la leh awˬ hawˉ miˬ tawˍ kuiˬ awˬ te leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ gaˬ la k'o, nawˬ ve hk'a ciˉ pehˬ gaˬ la k'o, pehˇ pui sha pui yuˬ leh liꞈ hpu taˇ hpu pa yuˬ k'oˆ a ve a heˆ laˇ. A shiˍ leh a pi lawˇ peuˬ nawˬ oˇ hk'e ve awˬ lawn a shiˍ leh yawˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ maˇ pa yuˬ sheˍ k'o nawˬ chaw mawˇ hkawˇ na puiˉ k'oˆ ve taˇ heˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ na puiˉ sheˍ mehˍ. Na puiˉ k'o k'o pa yuˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ a laˇ leh, lawˇ peuˬ a pi teˇ pawˆ teˇ haꞈ yuˬ hk'a laˇ leh, awˬ yaˇ awˬ duˬ te leh awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ ve 100 hpaˆ le gaˬ peuˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ k'o 200 g'aˇ hpaˆ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ yaˇ gaˬ-oˬ, Yeˍsuˆ laˬ paˇ neˇ yoˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le na g'a, teˇ g'aˇ le le shiˍ yaˇ gaˬ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yaˇ gaˬ k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ heˆ mawˬ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ a ve, yaꞈ nyi shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve, laiˉ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaˇ miˇ ma bon maˍ ve htaꞈ maˇ na gaˇ, yaˇ miˇ ma bon maˇ g'a maˍ k'oˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh, Awˬ ha hpu ngeuˍ pfuhˍ a laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ k'oˆ, yaˇ miˇ kaꞈ paˇ ve le. Hk'e te k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Peˍteˍkoˆteˍ pawehˇ awˬ nyi teˇ shawˉ htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ ve koˇ caˇ lo Peˍteˍluˆ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu yaꞈ la ve teˇ nyi htaˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ ma bon maˍ maˇ hpehꞈ, bon maˍ ve ngaˬ maˇ na gaˇ taˇ k'oˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo co ha awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ maˇ cawˬ. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo co ha teˇ maˬ hk'a shuˍ-ehˉ teˇ hpehꞈ ve, co ha ceh tiˉ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ leh yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ feuˍ daꞈ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ceh ve, chaw yaˇ ve co ha chi awˬ hk'e leh hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ-ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ ve mvuh ve kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ law. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, le, Yeˍsuˆ ca k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la htaˇ gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ chaˬ nyi leh laꞈ shawˍ piˇ laˇ htaˇ gaˬ k'o, laꞈ shawˍ maˇ g'a k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui maˍ g'a ve co ha teˇ maˬ kaꞈ aˉ mawˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh hk'e te laˬ ve nawˬ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, co ha aˉ g'a k'o, awˬ chawˇ aˉ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shawˍ a nyi le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le. Le yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ chi ve teˇ moˍ k'oˆ ma, nawˬ oˇ ve teˇ moˍ k'oˆ ma, chi hk'e ve k'oˆ daꞈ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ leh ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ aꞈ yonˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ kanˉ te k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ-ehˍ yoˬ. Aˬ ma pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tawˍ taˍ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ aˉ yaˇ maˇ g'a leh, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ heˆ awˬ ve maˇ heˆ leh, maˇ shiˍ ve, oˇ hk'e ve maˇ heˆ k'o hk'a dehꞈ dehꞈ maˇ k'ai, chi hk'e te dawˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ. Sawˉluꞈ maꞈ kanˉ heˆ ve maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve, Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ hk'a peuˬ maꞈ kanˉ heˆ leh maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ hk'a peuˬ maꞈ kanˉ heˆ leh maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve, Daˍviˆ maꞈ kanˉ heˆ mawˬ leh laˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a ve. Aˬ ma pa taw le. Gawˇliˇyaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ uiˍ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ hehˇ ve, uiˍ jaˇ leh hehˇ jaˇ ve pa taw leh Sawˉluꞈ kawˆ ve. Sawˉluꞈ ve aˉ poꞈ hk'aˬ ma daꞈ le. Daˍviˆ htaꞈ deh piˇ a nyi ve, Daˍviˆ veuꞈ aˉ g'a deh aˉ g'a hehˇ ve. Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma veuꞈ k'aˇ veuꞈ k'ai mawˬ le. Yoˇ yoˇ le htaˇ maˬ daꞈ aˉ poꞈ ceh veuꞈ k'ai leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve. Sawˉluꞈ ve mawˬ kuiˬ Gawˇliˇyaꞈ uiˍ jaˇ leh kawˆ ve, Daˍviˆ ve mawˬ kuiˬ Gawˇliˇyaꞈ uiˍ leh ha lehˬ ve. A ma pa taw le, uiˍ k'o hk'aˬ teˇ hk'aˇ vaˇ kaꞈ heuˆ e ve k'oˆ ve chaw, teꞈ chaꞈ jaˇ ve. Daˍviˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw leh, Gawˇliˇyaꞈ vaꞈ poˍ lonˉ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve htawˇ, Gawˇliˇyaꞈ G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ pa taw, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ bawˆ maˇ g'aˇ ve. Maꞈ kanˉ hk'aˬ ma heˆ k'aꞈ heˆ, cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ k'aꞈ cawˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te-a k'oˆ ve chi, nawˬ shiˍ ve cuˇ yiˍ aꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yehˇ. Yehˇ-a taˇ ca dawˇ. Pawˇluꞈ shiˍ ve Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ hk'aw naˍ baꞈ teˇ, paw k'aꞈ paw sha ve, cheuˬ k'aꞈ cheuˬ jaˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ k'aꞈ daꞈ ve, Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ shiˍ ve cuˇ yiˍ teˇ chiˉ tcuhˉ kaꞈ cawˬ law ceˇ. Yeˍsuˆ yehˇ la ve maˇ heˆ k'o, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Liꞈ hpu heˆ awˬ ve doctor bawehˆ g'a ve, aˬ ma g'a ve, aˬ ma g'a ve, a ciˉ aˬ ma caˆ daꞈ ve naˇ paˍ. Maˇ caˆ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ la tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Liꞈ hpu chi awˬ hk'e leh, awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ ha hpu bvuhꞈ ve pa taw, awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ k'o shiˍ ve. Nawˬ bvuhꞈ ve liꞈ lehˬ nawˬ k'oˆ laˇ k'o nawˬ aꞈ yonˍ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ ve leh nawˬ bvuhꞈ ve law liꞈ oˇ teˇ k'oˆ, nawˬ g'aw laˇ k'o cawˇ ve yoˬ. Hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ maˇ keu kaꞈ nawˬ g'aw k'o cawˇ ve yoˬ. Nawˬ bvuhꞈ ve liꞈ law. Nawˬ nyi ma hk'aw cawˇ leh nawˬ bvuhꞈ tawˆ ve liꞈ, hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ maˇ keu keu te leh, g'aw kaꞈ nawˬ g'aw puiˉ ve yoˬ nawˬ ve liꞈ lehˬ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu chi lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu bvuhꞈ taˍ ve pa taw, awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ k'o, caˇ liꞈ henˇ tuˬ leh maˇ loˍ ve naˇ paˍ. Caˇ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ awˬ peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ maˇ g'a sheˍ ve ceh ceh Yeˍruˆsaˍlehnˍ taˇ tawˆ e. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon maˍ tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ kaꞈ zuhꞈ maˇ mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ taꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh, awˬ ha hpu g'a ve ceh tiˉ caˆ daꞈ ve. Liꞈ hpu henˇ awˬ jaˇ leh shiˍ jaˇ leh, co ha maˇ maˇ maˍ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ ve naˇ paˍ. Doctor bawehˆ g'a leh maˍ ve chaw teˇ hinˉ hpaˆ kaꞈ g'a-oˬ laˇ. Awˬ ngaˬ ha g'aˇ g'a-oˬ laˇ, teˇ chi nyiˇ chi g'aˇ g'a-oˬ laˇ. A shu yawˇ hk'aˇ shawˍ nyi hpehꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha hpu yehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Liꞈ hpu henˇ awˬ maˇ henˇ awˬ ve a ciˉ kaꞈ maˇ caˆ daꞈ. Maˇ caˆ daꞈ. Chaw yaˇ ve co ha haꞈ maˍ g'a tuˬ ve lehˬ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ leh awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo te Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chaw naˬ htaꞈ bon lawˬ piˇ leh na-e g'a ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui puiˉ leh maˇ heˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ pa taw leh na-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, Sawˉluꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'aˬ ma daꞈ leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ ve maˇ heˆ. Daˍviˆ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ daꞈ daꞈ te leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ kawˆ ve maˇ heˆ. Dawˇ nyi le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw leh g'aˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi, awˬ hkiˇ awˬ ngaˬ daꞈ leh, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ leh, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ yaˇ cawˬ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh-a leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ g'aˇ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ, aˉ yaˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ teˇ pawˆ hkanˍ ve ngaˬ teˇ pawˆ kaˇ jaw. Mehˆ hk'oˆ hk'a dehꞈ kaˇ ve yoˬ. A lo, yawˇ hk'e chi teˇ pawˆ bon maˇ maˍ-oˬ. Shaˉ hkiˆ ceh hkanˍ shaˍ k'oˆ ve. Hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ hk'a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ hkanˍ le k'oˆ k'o, yawˇ ve aˉ yaˇ ve aˉ poꞈ, laꞈ ka te teh ve aˉ poꞈ oˇ ve teˇ maˬ, biˬ duˬ hk'aw g'awˆ keu-a ve, faˉ chaꞈ hk'aˬ hk'e te loꞈ-e le naˍ maˇ shiˍ-oˬ ce yawˇ k'oˆ leh, faˉ chaꞈ cheꞈ leh awˬ hk'e cheꞈ pawˍ peu-eˬ leh, pawˍ peu-eˬ leh maˇ daꞈ-o ve. Hk'e te leh aˉ yaˇ aˉ poꞈ oˇ ve htaꞈ yawˇ yuˬ leh aˬ miˍ te leh tuˉ baˬ piˇ-a ve. A lo, ma hpawˇ htaiˇ hpawˇ naˆ tsuhˇ gu-a tawˍ ce aˉ laˬ hk'e suh k'oˆ laˇ. Aˉ yaˇ aˉ poꞈ oˇ ve kanˇ paˆ cawˬ lo ce k'oˆ leh, kanˇ paˆ cawˬ ve aˉ poꞈ htaꞈ tuˉ baˬ piˇ hk'a leh, aˉ laˬ hk'e suh yaˇ k'oˆ leh, chaw maˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ awˬ hk'e leh, yawˇ leh ngaˬ huiˉ maˬ ceh tiˉ mawˬ daꞈ htaˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ve aˉ yaˇ aˉ poꞈ chi awˬ biˬ duˬ hk'aw keu-a htaˇ, faˉ chaꞈ cheꞈ htaˇ, faˉ chaꞈ ciˍ aˉ hk'ehꞈ laˇ mawˬ leh aˉ hk'ehꞈ k'ai laˇ mawˬ leh-a, faˉ chaꞈ aˉ suh laˇ mawˬ leh-a k'oˆ piˇ-a neh. Aˉ suh laˇ mawˬ ce k'o faˉ chaꞈ kaꞈ ciˍ k'aꞈ aˉ hk'ehꞈ laˇ mawˬ ce. Hk'e k'o nawˬ aˉ poꞈ chi tuˉ baˬ leh aˉ laˬ hk'e suh k'o, faˉ chaꞈ hk'e taweh kaꞈ kanˇ paˆ a cawˬ leh nawˬ, faˉ chaꞈ leh aˉ poꞈ hk'e taw taw geuꞈ pawˍ g'a shawꞈ ve yoˬ. Faˉ chaꞈ k'aˉ suh ve yoˬ. Awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi teˇ maˬ teˇ k'o maˇ cawˇ mehˍ. Taˇ k'oˆ maˇ cawˇ, maˇ na maˇ heˆ g'a, awˬ liˇ maˇ cawˬ. Hk'e nawˬ lehˬ, chi hk'e aˬ miˍ tuˉ baˬ hk'a leh aˉ yaˇ aˉ poꞈ chi aˬ miˍ tuˉ baˬ leh nawˬ naˬ leh aˉ laˬ hk'e suh leh, aˉ yaˇ puˍ kanˇ paˆ cawˬ k'oˆ k'o, faˉ chaꞈ leh maˇ suh k'o, neˇ maˇ awˬ faˉ chaꞈ hk'e taweh kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve naˉ lehˬ, hk'e k'oˆ piˇ a leh, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ k'o maˇ k'oˆ mawˬ le. Aˉ yaˇ puˍ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ daꞈ, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ kaꞈ hk'aˆ, awˬ ngaˬ hiˆ vuiˬ kaꞈ vuiˬ, awˬ meuˍ vuiˬ kaꞈ vuiˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ. Aˉ yaˇ aˉ poꞈ deh ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ le. A ma pa taw aˉ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve aˉ yaˇ aˉ poꞈ aꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ ve ceh. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ yaˇ ve aˉ poꞈ hk'aˬ teˇ hk'awꞈ te deh ve le k'oˆ ve kaꞈ, nawˬ hui maˇ shiˍ taˍ ngaˬ shiˍ a. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ cawˬ buˉ tiˉ te deh ve chi teˇ ceuˬ, cawˬ buˉ te deh ve, cawˬ buˉ te deh peuˬ leh ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ a teˇ choˆ lonˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ jehˬ daꞈ leh, 1977 hk'awꞈ awˉ toˇ baˬ ha pa htaˇ, paˍ vaiˉ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ laˬ leh, chi hk'awꞈ aˉ poꞈ lonˉ chi hk'e te deh tuˬ ve, nawˬ hui kaꞈ sha hpawˇ cawˬ leh taˍ bawˇ tuˬ k'o, sha hpawˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ aˉ poꞈ oˇ ve hk'e te deh leh aˉ yaˇ aˉ poꞈ te deh a k'oˆ leh, htaꞈ hkanˍ k'oˆ daꞈ leh, 1977 hk'awꞈ awˉ toˇ baˬ ha pa taˍ leh, aˉ yaˇ aˉ poꞈ oˇ ve te deh laˬ ve meh awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ k'o cawˬ buˉ te deh a ve, cawˬ buˉ aꞈ k'awꞈ shu a ciˉ yawˆ yan jaˇ leh, hk'e k'o aˉ yaˇ aˉ poꞈ te deh a k'oˆ leh maˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ jehˬ daꞈ leh te tawˆ la taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ gaˇ ve le. 1977 hk'awꞈ awˉ toˇ baˬ ha pa htaˇ paˍ vaiˉ lo jehˬ daꞈ htaˇ jehˬ cheˆ leh te veuꞈ deh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Hk'e te k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ yaˇ piˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ mehˍ Liꞈ hpu hk'aw. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ heh nawˬ iˉ kaˆ tuˬ piˇ, Pawˇluꞈ nawˬ iˉ kaˆ tuˬ piˇ, Pawˇluꞈ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ shawˍ. Pawˇluꞈ htaꞈ teˇ g'aˇ aˉ yaˇ piˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ iˉ kaˆ tuˬ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a ve teˇ shawˉ, chaw shehˆ iˉ g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve yoˬ. Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo iˉ kaˆ k'awꞈ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o iˉ kaˆ tuˬ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ leh baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh cuˇ leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ a ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ. Hk'a dehꞈ g'aw nyi maˇ heˆ dawˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi paˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ, maˇ miˬguiˬ Htaiˇ miˬguiˬ maˇ k'oˆ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve baˆtiˆsaˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ te piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, shehˆ law shehˆ ceuˬ mawˬ ve mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ te ve awˬ hk'aw shehˆ ceuˬ mawˬ ve, naˍ baꞈ teˇ, teˇ moˍ hk'aˬ hk'e te leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ le k'oˆ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh, Yaˇ hpu G'uiˬsha, shehˆ maˬ teˇ maˬ Awˬ ha hpu G'uiˬsha, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'aw lo, awˬ meh k'oˆ shiˍ leh le awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ pa Yaˇ hpu, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ peꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ moˍ cawˬ ve. Hk'e k'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'e leh, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, shehˆ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ piˇ taˍ ve tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 38 maˬ, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a la tuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ lehˬ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi lehˬ, nawˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo hk'a chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ nyi, Awˬ ha hpu g'a ve teˇ nyi, Shawˉ laˆ moˍ ve koˇ caˉ lo Peˍtruˆ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve, chaw 3000 g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ liꞈ hk'aw a tiꞈ a caˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ venˇ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ oˉ kaˬ lo Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve 12 g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve Liꞈ hpu awˬ ti aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo peh jaˇ le, tcuh yaˇ liꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve ceh tiˉ mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve shehˆ maˬ ve chi a, hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ cawˇ shawˍ le k'o, yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, jawˇmawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ, baˆtiˆsaˬ kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ k'oˆ ve mehˍ le. သခင်တစ်ပါး၊ ယုံကြည်ခြင်းတစ်ပါး၊ ဘတ္တိဇံတစ်ပါး။ Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ, yonˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ Kaˇlaˇ hpu kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ maˇ k'oˆ, te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi htaˇ, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh baˆtiˆsaˬ piˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve. Teˇ moˍ hk'e leh Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu k'oˆ leh piˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve, awˬ meh maˇ k'oˆ tawˆ mehˍ yoˬ. Hk'e te leh, shehˆ moˍ teˇ moˍ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ te ve teˇ moˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve. Chaw Peˍtruˆ hk'a dehꞈ te aˉ ve, chaw 3000 g'aˇ kaꞈ te aˉ ve, hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ htawˆ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve hk'a dehꞈ cawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi nawˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ pon kaꞈ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo hk'a chehˇ ve G'uiˬsha hk'a kuˬ yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve chi ve htaꞈ hk'e k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve chi shehˆ maˬ cawˬ ve, chi shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ, yonˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ kaꞈ teˇ ceuˬ tiˉ k'oˆ k'o, baˆtiˆsaˬ chi shehˆ ceuˬ maˇ cawˬ, teˇ ceuˬ tiˉ mawˬ ve. Chi pa taw leh, hk'aˬ ve cawˇ ve le, hk'aˬ ve yaꞈ ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to tiˉ k'o Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te yaˇ ve awˬ hk'oˆ ceh taˍ te k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te yaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh taˍ te k'ai ve. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ te yaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca te ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te law k'o kaꞈ, yaꞈ e ve yoˬ le. Maˇ te a laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o kaꞈ yaꞈ e ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yaˇ laˬ ve Yeˍsuˆ leuˆ leh, yaꞈ hk'aˇ yaˇ laˬ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ te yaꞈ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ te ve lehˬ te cawˇ jaˇ ve mehˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ chi te yaꞈ ve tehꞈ taˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Ponˬ laˬ htaˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ jaˇ, vaiˇ jaˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ chi awˬ pon teˇ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw te k'ai shiˍ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ e leh, Yeˍsuˆ k'oˆ aˉ ve, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ aˉ ve yoˬ k'oˆ ve, Awˬ pa k'oˆ ve awˬ meh maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ hpu k'oˆ ve kaꞈ awˬ meh maˇ heˆ, Awˬ ha hpu kaꞈ awˬ meh maˇ heˆ. Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu ve awˬ meh awˬ hawˉ lo, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu ve awˬ meh Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ maˬ loꞈ e ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Hk'e taw taw uiˍ ve Jawˇmawˇ, hk'e taw taw uiˍ ve G'uiˬsha, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve G'uiˬsha leh, chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ leh te laˬ ve, awˬ tehˬ maˇ G'uiˬsha awˬ to chaw yaˇ hpehꞈ la ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ meh ve k'oˆ ve chaw, awˬ meh chaw G'uiˬsha ve awˬ meh Yeˍsuˆ meh a ve le. Awˬ meh chi ceh Yeˍsuˆ meh a ve, G'uiˬsha ve awˬ meh yoˬ chi ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ meh maˇ heˆ. G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ ve peh jaˇ. Roˉmaꞈ liꞈ 8 k'ehˍ 19, Liꞈ htu liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ nyi, G'uiˬsha k'oˆ leh Jawˇmawˇ k'oˆ leh shu k'oˆ a ve peh jaˇ ceˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, hk'a tawˍ lehˆ mawˬ tcuh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, baˆtiˆsaˬ lehˬ chaw yaˇ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo te chehˇ ve, Kaˇlaˇ hpu kaꞈ te chehˇ ve, shehˆ ceuˬ mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ mawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh nyi hk'aˇ suh jaˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw htaˆ hkanˍ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e maˇ heˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ mvuhˇ ngaˬ ca heˍ ve dawˇ puiˉ-aˆ. Sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ baˆtiˆsaˬ piˇ a kuiˬ awˬ ti cawˬ k'o, ca liꞈ a ciˉ bvuhꞈ haꞈ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ te leh, chaw nyiˇ g'aˇ sheh g'aˇ maˇ k'oˆ, 10 g'aˇ maˇ k'oˆ, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha cuˇ leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ a ve cawˬ law k'oˆ ve, ca liꞈ teˇ maˬ bvuhꞈ tawˆ la laˇ le ngaˬ. Awˬ bon te leh maˍ laˇ k'o ngaˬ k'aꞈ yonˍ a. Ca liꞈ hk'aw cawˬ k'o, ngaˬ maˇ g'aw peuˬ leh maˇ mawˬ le naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ maˬ Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ bvuhꞈ aˉ leh te aˉ ve cawˬ k'o, k'awꞈ maˍ ha laˇ le chi htaꞈ kaꞈ. Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ maˇ k'oˆ, Pawˇluꞈ maˇ k'oˆ, Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ tuˬ piˇ aˉ ve awˬ ti hk'a dehꞈ dehꞈ cawˬ leh Liꞈ hpu hk'a dehꞈ bvuhꞈ a law k'o, maˍ ha laˇ le ngaˬ k'aꞈ nyi gaˇ, ngaˬ k'aꞈ henˇ yuˬ gaˇ le. Ngaˬ g'aw nyi tiˉ k'o maˇ mawˬ leh k'oˆ ma awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha hk'aw iˉ kaˆ tuˬ piˇ a ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ te aˉ ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ mawˬ. Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ awˬ maˇ mawˬ leh k'oˆ ve, ngaˬ mawˬ ve awˬ Yeˍsuˆ awˬ ve hk'aw lo ceh iˉ kaˆ tuˬ ve, Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ nyi htaˇ 20 kaꞈ hpaˆ mawˬ k'oˆ ve, leh Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw te ve chaw, Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw hkanˍ yuˬ leh te ve chaw, oˇ hk'e te mawˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh, nawˬ hui te chehˇ ve kaꞈ ngaˬ awˬ ceuˬ k'oˆ k'o teˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ leh ceh k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu chi G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu chi awˬ leuˉ kaꞈ taˇ htehˍ, yuˬ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ k'oˆ ve pa taw leh, htehˍ a kaꞈ maˇ hpehꞈ, yuˬ baˬ a kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve ma. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca k'oˆ e kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw leh, leh yaꞈ nyi Kaˇlaˇ hpu kaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ baˆtiˆsaˬ piˇ leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ chehˇ ve chi htaꞈ sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ caˇ liꞈ hk'aˬ teˇ tiꞈ yaꞈ yehˇ leh tuˬ piˇ aˉ ve mawˬ le naˍ. Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ piˇ aˉ ve awˬ ti mawˬ le naˍ k'oˆ ve chi htaꞈ a ciˉ maˍ laˇ tuˬ loˍ shoꞈ ve naˉ ngaˬ haꞈ le. Ngaˬ awˬ maˇ mawˬ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ te aˉ ve maˇ mawˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ aˉ teˇ k'o Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo k'oˆ aˉ ve, yaꞈ hk'aˇ taˇ te sheˍ. Awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ te mehˍ k'o, Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu gaˬ la htaˇ Peˍtruˆ k'awꞈ te laˇ ve chaw, Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu chi Yeˍsuˆ tehꞈ shiˍ a laˇ leh, teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve chaw 3000 g'aˇ k'oˆ ve, oˇ teˇ nyi chi teˇ kaꞈ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve 3000 g'aˇ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ leh oˇ teˇ nyi iˉ kaˆ tuˬ ve 300 g'aˇ maˇ la ve ceh tiˉ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ k'awꞈ k'oˆ k'oˆ ve, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi teˇ hk'aˇ bon maˍ gaˬ k'o, caˇ liꞈ chi teˇ tawˆ gaˬ k'o yuˬ baˬ leh oˇ k'awꞈ k'ai ve k'o nu paˇ-oˬ. Saˍ laꞈ maˇ-oˬ ve kaꞈ nyi a nyi k'o hk'e k'ai ve. Hk'e k'o, oˇ ve 3 g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ a ve awˬ ti cawˬ le naˍ, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ a ve awˬ ti cawˬ le naˍ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ a laˬ g'awˇ hk'a dehꞈ te-a k'o hk'e, maˍ laˇ k'o lehˬ daꞈ ve yoˬ le, cawˇ ve yoˬ le oˇ hk'e k'o. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw hkanˍ yuˬ tuˬ ve chi, Awˬ ha hpu yaꞈ la leh Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ hk'a dehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ te-a ve pa taw leh, chi ve awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw htaˆ hkanˍ ve pa taw, ngaˬ awˬ to tiˉ k'o cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Chi hk'e shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o awˬ hk'e, awˬ leuˉ kaꞈ taˇ htehˍ, yuˬ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ k'oˆ ve pa taw yuˬ baˬ kaꞈ maˇ haˆ, htehˍ kaꞈ maˇ haˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, co hpawˇ co hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'a chehˇ kuiˬ hk'aˬ teˇ chi ti ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, awˬ lawn chi awˬ hk'e leh chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ leh, hk'a dehꞈ g'a maˍ ve yoˬ le. A shu yawˇ shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve hk'e g'a maˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ piˇ ve, baˆtiˆsaˬ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ cawˇ k'oˆ gaˇ paˍ kaꞈ k'oˆ a nyi le. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ ve pa taw leh, maˇ cawˇ mehˍ chi hk'e te ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ cuˇ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ gaˇ kaꞈ k'oˆ a nyi le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ a nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˉ jehˬ laˇ shehˍ hpaˇ chi Yeˍsuˆ awˬ teˇ nyi gaˬ k'o, Yeˍsuˆ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yawˇ geh lo g'a mawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ awˬ hk'e a, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve hk'a dehꞈ cawˬ laˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ a ve 1600 g'aˇ hpaˆ gaˬ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ awˬ to chi iˉ kaˆ tuˬ piˇ a ve 1600 g'aˇ hpaˆ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ g'a maˇ jaˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ gaˇ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ ma iˉ kaˆ hk'a dehꞈ tuˬ piˇ a ve, suh peuˬ ve chaw kaꞈ 2000 g'aˇ gaˬ-oˬ ve naˉ nehˬ le. Hk'e k'o chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ Yeˍsuˆ ve meh hk'aw iˉ kaˆ tuˬ piˇ a ve lehˬ 1600 hpaˆ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ chi teˇ pawˆ lawˇ kiˍ hk'aˆ bon k'awꞈ maˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ te g'a peuˬ leh te k'o, 150 g'aˇ hpaˆ g'a k'awꞈ tuˬ piˇ tuˬ shawˍ ve awˬ suhˉ kaꞈ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ awˬ hk'aw chi teˇ kaꞈ 55 g'aˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lo lawˇ kiˍ yaˇ haꞈ ve le chi hk'awꞈ awˬ hk'aw ceh teˇ 55 g'aˇ gaˬ-oˬ. Chaw pawˍ hpaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tuˬ ve 100 hpaˆ te k'o, 100 200 g'aˇ hk'e lehˬ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ chi hk'e nyi ma hk'aw lo chi hk'e te yonˍ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'e Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ, nawˬ te leh ngaˬ te ve chi aˬ miˍ te leh lawˇ nyi htaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te ve, neˇ g'aꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw naꞈ gu na-e piˇ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw cuˇ leh te ve lehˬ, aˬ miˍ maˇ toꞈ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw maˇ heˆ k'o aˬ miˍ toꞈ ve mehˍ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ ceh ca k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ jaˇ leh, G'uiˬsha hk'aˬ teˇ g'aˇ naꞈ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve mehˍ le. Jawˇmawˇ k'oˆ kaꞈ jawˇmawˇ maˇ jaˇ leh jawˇmawˇ kaꞈ peh jaˇ, taꞈ hkeˍ k'oˆ ve kaꞈ peh jaˇ leh, G'uiˬsha hk'aˬ teˇ maˍ na jawˇmawˇ hk'aˬ teˇ maˍ na k'oˆ maˇ g'aw ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ awˬ hk'e leh Awˬ pa kaꞈ hpehꞈ ve, Yaˇ hpu kaꞈ hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ. Jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ, hkawˉ hkanˇ awˬ hk'oˆ hkawˉ hkanˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ mehˍ le. 1000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi a nyi leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo, 1000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu a shu mawˬ le. Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ ceˇ, hkawˉ hkanˇ awˬ hk'oˆ hkawˉ hkanˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ma. 1000 hk'awꞈ uˉ peunˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lonˉ hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca mui a le naˍ maˇ shuˍ. Yeˍsuˆ ceh tiˉ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ uˉ peunˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ chi 1000 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ mawˬ leh shiˍ ve hk'e k'o, Awˬ pa kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo biˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ-oˬ. Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ tehꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 14 awˬ hawˉ paˇ g'awˬ k'ai a nyi le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 14 awˬ hk'aw lo, Awˬ pa htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ Yeˍsuˆ chi k'oˆ ve. Hpiˇliˇpuˆ k'awꞈ k'oˆ, Awˬ pa cawˬ k'o maˍ laˇ-oˆ k'oˆ ve. Hpiˇliˇpuˆ, ngaˬ nawˬ geh chiˇ mvuh mvuh chehˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ shiˍ shiˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ. Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ tehꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. Yeˍsuˆ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la-oˬ mehˍ le. Awˬ pa ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Nyi g'aˇ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a htaˇ Awˬ pa-oˬ k'oˆ yaꞈ la ve pa taw leh, teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ mehˍ k'oˆ ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ shawˍ le. Hk'e te k'o Awˬ ha hpu chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Uˉ peunˍ suh sheh yaꞈ tiˉ uiˍ dawˇ Hkriꞈ dawˬ teˇ paˇ teˇ shiˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu lehˬ, Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw leh, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu ve awˬ meh Yeˍsuˆ meh ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve biˇ ve lawꞈ ve Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˆ ve 2 maˬ ka naˆ k'awˇ maˬ, G'uiˬsha ve biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e awˬ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh cawˬ ve dawˇ sha ve gawˬ daꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. teˇ g'aˇ le le awˬ pon Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Haˍleˍluˆyaˍ.